ban cho. Đúng lắm anh em. Là tôi rất là vui mừng. Tôi thấy cái sự công bình Ngài đã ban cho chúng ta. Chúng ta có sự công bình, chứ không phải là từ cái công việc chúng ta làm, chúng ta có cái sự công bình. Không, Chúa Giêsu đã chết cho tội lỗi của chúng ta. Thì chúng ta được có sự công bình ngày hôm nay bởi cái sự ân điển của Ngài đã ban cho chúng ta. Không mua, không thấy sự trả tiền, không lấy gì hết, là miễn phí. Nhưng mà cuộc sống của Ngài là rất là, Ngài đã gánh vác hết, ban cho chúng ta sự công bình cho đến ngày hôm nay. This is the heritage of the servant of the Lord. This is a heritage, the servant, for you, pastor, minister, or the leader of the church. They're the righteousness of me, says the Lord. God provide to you and I the righteousness by grace of Jesus Christ, not by the work we do, but by the grace and mercy of Jesus Christ. He died for our sin. He redeems for all unworthy, make us worthy before Him by His grace and mercy. We already have that. Why we want to be loose right now? We got a righteousness of Jesus Christ. Drơi hmâo laih tơlơi mơyŭn, hmâo tơlơi kơpă ênô Aê Diê yap. Djơ̆ mơ̆ drơi lŏ lui hĭ. Vì chúng ta đã xưng được công bình là chứ không phải là ngược lại, là bỏ đi hay sao? Không có thật, đều có hết. Hlăm Klei Kbiă kdrêč 12 êlan 3. Klei bi tui, klei pap truh kơ drơi mơ̆ng êrah Yang Yêsu Krist. Snăn hlăm Klei Kbiă kdrêč 12 êlan 3, Yêhôwa hưn kơ jih jang phung Israel bi kƀĭn snei: Hruê tal 10 mlan anai, brei grăp čô mă sa drei êđai biăp kơ grăp boh gŏ, amâodah sa drei êđai biăp kơ grăp gŏ sa. Hŏng êrah êđai biăp, hŏng êrah Yang Yêsu Krist. Ih tuôm ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr mơ̆ kŏ mlam? Kŏ mlam. Ih tuôm ƀơ̆ng mơ̆ kđeh Khua Yang? Ih tuôm mă mnăm êrah ñu? Êrah Khua Yang. Yang Yêsu Krist, Yang Yêhôwa lač kơ phung Israel: Mă êrah êđai biăp anai, ƀơ̆ng kđeh ñu jih mlam. Êrah ñu mia ti msơ̆ng sang, leh ti mtuih sang. Tơdah kâo hriê ti hruê 14. Hruê 14. Anai klei mtă ti hruê 10. Pă hruê brei phung Israel mprăp. Ti hruê 14 kâo hriê. Kâo srăng hriê phat kđi kơ phung čar Êjip. Phat kđi kơ čar Êjip. Tơdah čar Êjip bi kmhal phung Israel. Čar Êjip amâo mâo huĭ mpŭ kơ Aê Diê ôh. Aê Diê wĭt bi kdơ̆ng hŏng phung roh hŏng ih. Hlei pô roh hŏng ih jing roh hŏng Aê Diê pô. Snăn đăm ih mpŭ kơ phung roh ih. Đăm ih mpŭ kơ Satan, pô mplư kơ ih. Boh nik ñu. Jih jang klei anăn, Aê Diê srăng bi kdơ̆ng bi rai diñu. Trong sách Xuất Ê-díp-tô ký đoạn 12 câu 3. Hãy nói cho toàn hội chúng dân Israel rằng, Đến ngày mùng 10 tháng này, mỗi gia trưởng tùy theo mà mình phải bắt một cái con chiên con. Bắt con chiên con. Đức Chúa Trời cần huyết của con chiên ấy. Và Ngài nói rằng cả đêm phải ăn, phải ăn nướng nữa. Đừng có nấu, ăn nướng. Ăn với cái rau kia đắng. Ăn nướng. Đến cái ngày 14 đó, đó là ngày 14. Đây là ngày 10, dẫn tới ngày 10. Đến ngày 14, 4 ngày phải sửa soạn. Mỗi gia đình phải giết một cái con. Và tất cả mọi người phải, tất cả phải có ăn. Nếu cái gia đình lớn hơn, đông hơn thì phải hai cái con. Nhưng mà cái con đó là phải lấy cái con mà không có cái dấu vết thương nào. 1 năm là 1 tuổi thôi. Ăn hết đêm. Và máu cái con chiên thì phải như thế nào? Là máu của con chiên phải bôi lại trên cái cửa. Họ sẽ lấy huyết đem bôi hai cái cột và cái mày cửa nhà nào ăn thịt chiên đó. Chúa dặn dò như vậy. Chúa dặn dò như vậy. And on the Exodus chapter 12, verse 3. Tell whole Israelite community, on the 10th day of this month, they must take a lamb for each household, a lamb per house. God want on day 10. Day 10 of the month, you receive the demand. The day of 14 of the month, I want you do this. Kill that lamb and have take the blood. Take the blood. So take some of blood and put on the door post and lintel in the house, and which they eat. Eat all night with a grill, no cook. Lấy cái chiên con được tuổi, giáp chỉ có 1 tuổi thôi. Laih anŭn diñu ƀơ̆ng jih čim anŭn hăng kơpŭng mơ̆ mŏk kơpai hăng čăm hĭ. Và đêm ấy họ sẽ ăn thịt chiên quay với bánh không men và rau đắng. The same night they are to eat the meat roast over the fire along with bitter herb and the bread made without yeast. Hlăm hrơi anŭn Aê Diê laĭ kơ diñu: Snei brơi diih ƀơ̆ng gơ̆, diih yua hơdrăng kơ iêng. Čŭt hơdrôm jơ̆ng diih, djă giê dra diih, laih anŭn ƀơ̆ng hăng tơlơi ruăt jĕč. Anŭn jing tơlơi kơnăl kơ tơlơi Yêhôwa găn. Snăn mơ̆ng êngao Yêhôwa trŭn. Dlăng ti tuh sang ti rah. Mâo rah, mâo rah. Dlăng ti tuh sang. Laih hlăm sang phung Israel, brơi dôk hŏng tơlơi khĭp čŭt hơdrăng iêng, čŭt ôh ao, bi kơjăp, mđing hmư̆ tơlơi asăp Yang Yêsu Krist ta. Hŏng tơlơi mpŭ, hŏng ai tiê kơjăp. Ih ja drơi hmư̆ tơlơi Aê Diê blŭ, ih ja drơi ƀơ̆ng mơnăm tơlơi sĭt suôr Aê Diê ñu čang kơ drơi, hŏng ai tiê bŏ hŏng tơlơi khĭm kơjăp sĭt nik. Ih ja ih mă bruă kơ Khua Yang, ih ja ih mtô lač, ih ja ih bi hriăm ră. hăng jih Aê Diê. Trong cái câu 11, đang khi ăn thịt phải làm như vậy, dây lưng cột, chân mang giày, tay cầm gậy, ăn hối hả. Ấy là lễ Vượt Qua của Đức Giê-hô-va. Ở ngoài kia, Đức Giê-hô-va xuống và coi trên ngoài cửa nó có máu không. Và tất cả người Israel ở trong nhà có phải là phải kính sợ, phải tôn trọng Chúa không? Kính sợ Ngài không? Hãy cẩn cù, tôn trọng Ngài không? Đang khi chúng ta hầu việc Chúa, giảng lại lời Chúa, khi chúng ta sống trong đức tin thì phải rất là vững chắc, phải là vững chắc, phải là trung thành, phải làm hết tất cả sức mạnh chúng ta tin Chúa. Chúng ta đừng có lỏng lẻo. Đó là lời Chúa dặn cho chúng ta. And that time when the word, the 11, and thus you shall eat it, and with a belt on your waist, your sandal on your feet, and your staff is on hand, and so shall eat it haste. It is the Lord Passover. Now, when God come from the heaven, goes around the nation, the country of Egypt, God look in the house of Egypt and Israel. If the house had the blood on the doors, on lintel, and inside of the house, all Israels eat fast and have the belt on waist, sandal, and staff. It means prepare yourself with stand firm in the Lord. Stand firm. Faithfulness. If you serve the Lord for all your heart, all your strength, all your mind, serve Him. Serve Him. That is what God required. If God come to you, God want to see you. You are serious or no? How your faith? How your commitment that are served to the Lord our God. God look on that, my friend. He look on. Kơ yua anŭn mlam anŭn kâo srăng găn ti čar Êjip. Laih anŭn kâo srăng bi mdjiê jih jang ană khua hlăm čar Êjip. Wăt mơnuih laih wăt mơnơ̆ng rông. Laih anŭn kâo srăng ngă tơlơi phat kơđi bi kơdơ̆ng hăng jih jang yang čar Êjip, kâo jing Yêhôwa. Anŭn tơm Yêhôwa laĭ. Và Đức Giê-hô-va phán, câu 12: Đêm đó ta sẽ đi qua xứ Ê-díp-tô, hành hại mọi con đầu lòng xứ Ê-díp-tô, từ người ta cho đến súc vật. Ta sẽ xét đoán các thần của xứ Ê-díp-tô. Ta là Đức Giê-hô-va. Đức Giê-hô-va rất là mạnh mẽ. Lúc này Đức Giê-hô-va rất là mạnh mẽ. On the word 12. On that the same night I will pass through the Egypt and strike down every firstborn of the both people and animal. And I will bring judgment on all the god of Egypt. I am the Lord. Why is God Jehovah say very strong? Because God have right to say that, because God is creator. Aê Diê dưi blŭ kơtang, Aê Diê dưi blŭ jhŏng kơ đa, Aê Diê jing pô yang hrih. Đức Chúa Trời có lời rất là nặng nề, rất là quyết định, khăng khăng vì Đức Chúa Trời chúng ta là Đấng dựng nên trời đất, Đấng toàn năng, Đấng mưu đồ, vua hệ thống. Why a God too strong voice to be demanded? Because God the creator have right to save everything existing in this earth and heaven that belong to God, who the creator. Your God is my God. Very powerful. Aê Diê ih lŏn Aê Diê kâo jing yang prŏng mơyang đĭ đĭ. Đức Chúa Trời anh và trước Đức Chúa Trời tôi là rất là Đấng có phép lạ toàn năng, toàn quyền. Êrah srăng jing tơlơi bi kơnăl ti sang diih. Tơdah diih, kâo ƀuh êrah, kâo srăng găn ti dlông diih. Laih anŭn amâo srăng hmâo tơlơi ruă tưp bi rai diih ôh hlăk kâo ngă kơ čar Êjip. Ô, tơlơi mơtă kơ Israel. Huyết bôi trên nhà các ngươi ở sẽ dùng làm dấu hiệu khi ta hãm hại xứ Ê-díp-tô. Thấy huyết đó thì sẽ vượt qua, chẳng có tai nạn hủy diệt các ngươi. And when I see the blood, will pass over you, and the plague shall not be on you to destroy you when I strike at the land of Egypt. Ơ, anai jing tơlơi bi mơguôp hơđăp dih hŏ. Aê Diê srăng trŭn hlăm ênuk tơlơi bi mơguôp drơi dŏ hơdip ră anai hĭn. Kơjuh mơtĭl hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê srăng tuh ti lăn ala anai tơlơi kơnăm mơñai. Kơjuh mơtĭl. Aê Diê laĭ, tơdah ih hmâo êrah, ih ƀu srăng huĭ ôh. Ñu kơnơ̆ng srăng găn laih anŭn amâo hmâo tơlơi ruă tưp srăng truh kơ sang ih ôh. Kơ yua anŭn kơ ih mơ̆ ih ƀơ̆ng mơnam sĭt sur, ih mơnam êrah Khua Yang. Lúc khi viết cái câu Kinh Thánh này là kể lại trong thời Cựu Ước. Nhưng mà anh em ơi, đây là cái lời của Chúa sẽ đến cái ngày hôm nay là trong thời kỳ chúng ta sống ngày hôm nay. Bây giờ Chúa trên trời có bảy cái cốc ly lớn. Ngài sẽ đổ trên thế gian này, sẽ làm tai họa như là bệnh Covid đã tới, hay là tất cả cái sự khổ, cái gì trên thế gian này, cái sự thử thách sẽ đến, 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 đến. Nếu là đến thì anh em có từng có huyết của Chúa Giêsu không? Anh em có từng làm ăn tiệc thánh thân thể của Ngài không? Các anh có từng uống huyết báo của Chúa Giêsu không? Nếu Chúa Giêsu đến rải hết tất cả cái sự thử thách này trong cái ngày sau rốt, anh em có